Gazeta, bu çeşit yaşlardaki insanlar içün bilgi ve haber menbasıdır. O, insannı bütün taraflama inkişaf ete. Ya gazeta nasıl çıqarıla ve nasıl basamaqtan keçe? Bugünki levhamızda qırımtatar gazetamız ile daa yaqınca tanış olacaqmız. Qırımtatar gazetalarımıznıñ birinciler sırasına kirgen ve bütünley ana tilimizde çıqqan bu Yañı dünyadır. Onıñ birinci sanı 1918 senesinde arap urufatınen basılğan. Birinci serlevası Yeñi dünya edi. Soñra gazeta latin elifbesine keçirile ve onıñ adı Yañı dünya ola. Otuzıncı seneleri ise kiril urufatına keçe. Ulu Vatan cenki vaqtında bu gazeta Qızıl Qırım serlevası ile basıla ve onıñ soñki sanı 1944 senesiniñ on yedinci mayıs künü çıqa. Sürgünlik vaqtınace bu gazetada Mustafa Subhi, Mamut Nedim, Cafer Ğaffar, Amet Özenbaşlı ve başqa erbaplarımız çalışqan edi. Ve 1957 senesinden gazeta Özbekistanda çıqmağa başlay ve şimdiki künlerimizgece neşir olunıp, halqımız içün hızmet etmekte. Er kün gazeta hadimleri öz işini büyük avesliknen becereler. Er bir bazar ertesi toplanıp, yañı ve meraqlı mevzularını seçeler. Elbette, esas maqsadlarından biri bu halqımıznı eñ taze haberler ile tanıştırmaqtır. Asılında gazeta içün nasıl işler alıp barılğanı aqqında bizge bu gazetanıñ baş muarriri Seyran Suleyman aytıp berdi. Bazarertesi künü bir bizge bir siltem bere, biz ne yapacamız afta devamında ve elbette er kes öz vazifesini aynıñ birinci yarısında becermege tırışa. Birisi bara bir tedbirge, birisi bara meraqlı bir adamlarnen körüşe, subetleşe, birisi kitaphanede, arhivlerde çalışa. Ve birinci, yani aftanıñ birinci qısmı bunen keçe bizde. Materiallar toplana, maqaleler üzerinde iş alıp barıla. Aftanıñ ekinci yarısı bu endi tehnikiy bir işler alıp barıla. Yani gazetanıñ vörstkası yapıla, saifelene deymiz biz, kompyuterde er bir saife toldurıla materiallarnen ve cumaaqşamı künü biz gazetamıznı basmahanege yollaymız elektron şeklinde. Basmahane közden keçirgen soñ, şu cumaaqşamı künü aqşam basalar gazetanı. Seyran ağa aytqanı kibi, olarnıñ esas maqsadı bu qırımtatar tilimizde çıqqan gazetanı oquyıcığa meraqlı etmektir. Olarğa yollanılğan materiallarnı ana tilimizge tercime eteler. Gazetada aydınlatılmağan mevzu yoqtır. Mında edebiyat, folklor, içtimaiy mevzular, bala edebiyatı, din, tasil ve til kibi mevzular bütünley açıqlana. Bala edebiyatına ayrı saife bağışlanğan. Bizde yıllarnen Balalar dünyası ilâvesi berile gazetamızda ayda bir kere. Ve anda biz başta bir balalarnıñ özleri yazğan şiirçiklerini, ikâyeçiklerini, yapqan resimlerini bermege tırışamız. Bizge Qırımnıñ bütün rayonlarından, bir çoq mekteplerden yollaylar balalar öz işlerini. Biz memnüniyetle olarnı basamız gazetamızda. Ve elbette balalar içün biz qısqa masallar, ikâyeçikler, tekerlemeler, tez aytımlar, bulmaçalar, tapmacalar kibi şeyler beremiz, meraqlı, meraqlı, renkli şekilde. Muarrirler bütünley materiallarnı toplap maqaleler yazalar. Kerek olsa, baş muarrir teşkere. Soñra olar bütünley çıqarılacaq gazetanıñ maketini tizeler. Ve soñunda bütün materiallar neşriyatqa yollanıla. Neşriyat hadimleri bu malümatnı daa bir kere közden keçirip, birinciden gazetanıñ sınav versiyasını çıqaralar. Olar tüsüni, kenarlarını teşkereler. Bundan soñ daa bir kere basıp çıqaralar. Soñ kene teşkereler. Gazeta yahşı çıqsa, oquyıcılar içün nushalarını neşir eteler. Şu basamaqlardan keçip, gazeta poçtağa yollanıla ve cuma künüñ sabasına abunecilerge barıp yete. Gazeta, zemaneviy ömürimizde müimdir, çünki matbuat tilimizni saqlap qala. Şunıñ içün milliy gazeta ve jurnallarımızğa abune oluñız ve bütün taraflama inkişaf etiñiz.